Fy enw I yw Caryl Owen a rwy'n nyrs iechyd meddwl. Rwy'n gweithio fel y nyrs ar ward sydd yn asesu cleifion pan maen nhw'n dod i'r ysbyty am y tro cyntaf. Dwi'n hoffi gweithio yn y maes iechyd meddwl oherwydd dwi wrth fy modd edrych ar ôl pobl a dwi'n hoffi'r ffaith bod bob dydd mor wahanol bod chi byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Y niwrnod mwyaf gofiadwy am y gweithio yn yr ysbyty Eglwys Newydd yw y diwrnod cyntaf fel myfyrwraig a mynd i'r ysbyty, yr hen asylum a just meddwl am yr holl hanes ar hyn i gyd sydd wedi mynd ymlaen yna. Ni'n edrych ymlaen gymaint i ddod i Hafan y Coed oherwydd bod yr adeilad mor newydd a bod cyfleusterau gymaint gwell ar gyfer y cleifion a bod o yn llai ofnus i cleifion sy'n dod i'r ysbyty am y tro cyntaf. Y dod i'r adeilad Hafan y Coed am y tro cyntaf heddiw, mae o'n atgoffa fi o westy. Felly dwi'n gobeithio fydd y cleifion yn teimlo'r un peth a bod nhw ddim yn ofn dod i'r ysbyty. Y gwahaniaeth mwyaf fydd ar gyfer y cleifion sydd yn defnyddio'r gwasanaeth iechyd meddwl yng Nghaerdydd yw bod nhw'n cael eu trin a'i gofal mewn adeilad gymaint gwell a gymaint gwell i'r staff gallu edrych ar ei ôl nhw'n well hefo cyfleusterau, gallu awyrgylch neisiach, stafelloedd neisiach, clud a chynes a just adeilad lot gwell i bod ynddo fo.